Alright, big up yourself. Thank you guys for watching. Remember to subscribe and hit that notification bell. Thank you for tuning in to Jammihood TV. I am Tracy Ann Blair, and these are our news and reviews. Christopher Smith, otherwise known as Jagga, and his accomplice are now in police custody for the attempted murder of Jennifer, his lover. St. John's Road rocked by two murders. It was reported to our news crew that Jennifer, who was taking care of Jagga financially, was encouraged by him to purchase a piece of land. However, after receiving a large sum of money to make the purchase, Jennifer was advised by Christopher, who was traveling along with his accomplice that he picked up later down the road, that his car had mechanical issues. He later stopped on the side of the road where Jagga and his accomplice attempted to strangle Jennifer. Both men were apprehended and is booked to appear before the Savanna-la-Mar magistrate. I am Tracy Ann Blair. Thank you for tuning in to Jammihood TV. Here. Thank you, Miss Morgan. You're welcome. May I have a seat? Yeah, you can sit on the bed. No problem. Thank you. Okay, Miss Morgan, I received information from Detective James down by the station. However, I need more details from you. So can you give me information on what exactly happened? All right? Yes, miss. So you can begin. Okay. Mi find dis young bwoy. Okay. Miss, when mi seh young bwoy, mi nuh waan yuh laugh, yuh know, although mi old, yuh know. But a young bwoy mi like. I understand. Mi fall in love wid him, and anything him ask mi fah, mi always give it to him. Okay, so how old is he? 22, because him and mi son used to go di same school. The fact that your son attended the same school with him, do you think you can get proper information? Because if they were in the same school, then your son would have more credible information on his name and his age, maybe. Yes. So is it possible you ask your son? Dem did inna di same class, so mi a go ask him. Him supposed to know name, everything bout him. Yes, mommy. Yuh can come here, please? Mi need fi talk to yuh. Jagga up deh, mi nuh haffi up deh, yuh know. Him nuh up here. Just come here. Mi waan talk to yuh. Try mek sure nuh bother mi, yuh know. Alright. Give mi a sec. Alright. Have you ever had an argument with him before this happened? No, yuh know. Yuh know seh him ask mi fi some money, seh him waan buy piece a land because him waan build one hardware. So mi nuh agree fi give him di money. So mi lef go weh wid him a di bank and tek out $3 million. Okay. So when mi come back now, mi plan wid him fi go mek him show mi which part di land deh. On mi way going, mi see him friend inna him middle a di road deh fan him down. When him reach exactly weh him friend deh inna di road, him stop. So him tek up him friend. Him friend come inna di vehicle. So wi start drive again. And do you know the name of his friend? How mi hear him a call him again? Yuh know seh mi nuh memba di name. Okay, alright. Yeah. Continue. But when him tek up him friend, him start drive again. On him way, mi hear him seh to mi seh, something wrong wid di radiator inna di vehicle. So him stop and come outta di vehicle while him friend deh behind mi, behind my seat. Him stop and come outta di vehicle and seh him a fix di radiator. So him friend now put di rope round mi neck and start squeeze mi neck. And from dat deh time deh when him squeeze it until now, all now mi neck feel sore. I can see that. Yes, but mi nuh really go a no doctor. Mi just rub some likkle ointment pon it and see if it woulda go down, yuh understand? Yes, but di bruise never come up same time. Okay, so please don't touch it in case we have any evidence on it. Yeah, mi nah touch it. Mi nah touch it too hard because it a hurt mi. Alright. As mi a seh, him come outta di vehicle, seh him a fix radiator. Which, dat was a lie. Dem squeeze mi neck, so mi did knock out, yuh know. So dem believe seh mi dead. From which direction was the friend? Di friend did deh inna, memba seh mi tell yuh seh di friend come inna di vehicle, yuh know, but him did siddung behind my seat. Oh, so he was behind you? Yes, mi inna di front a di vehicle wid my man. Okay. Di man weh mi did think a mine. So anyway, after dem squeeze mi neck now, mi nuh know wah else happen. Yuh understand? Mi find miself inna one bush all because a one farmer. If a never di farmer, maybe mi woulda end up dead. Mi never know seh mi inna di bush. A because a di farmer mek mi know, cause di farmer come, and mi nuh know wah him do to mi, but all mi know seh mi wake up and see dis man stand up over mi so deh touch mi. So, and mi ask him fi show mi di main road. When mi go pon di main road now, a so comes mi find di station, mi ask him which direction fi go a di police station. So a so comes mi did go down there and tell di police dem. And on what main road did he direct you to? See, true mi nuh know dat place yet, but it look like dat road deh look like a when yuh go Sheffield or Namprel Road. Out pon di main deh, cause mi nuh know dem place deh. A just ask, mi ask di man fi show mi main road. Mi nuh really know weh dem call deh so. Come in. A Jagga handiwork dis yah. Jagga. Tell yuh long time. Officer, wah a gwaan yah so? Astrid Morgan. A Jagga, a Jagga. Yuh shoot di bwoy? Him cyaan believe seh him mek Jagga a broke dem neck inna di bedroom. Yah, wah so? Lef young bwoy. Ricky, a nuh dat mi call yuh fi ask yuh. Wah yuh come fi ask mi bout? Ricky, siddung right there so. Ricky, di reason why mi call yuh a because mi want Jagga right name. Right now him lock up. Yes. Jagga right name? Mm-hmm. So, mommy, yuh nuh ask di man him right name before yuh tek him up? Him gi mi one name, but mi just waan mek certain if a it or not. Just tell mi wah him name. Wah him name weh him gi yuh? Di two a unu did inna di same class. Just tell mi him name, nuh see police a wait pon mi. Officer, mi mother kinda senile right now. But him name, Okay, thank you very much. Cyaan believe it. Mi come yah come see chain yah, so wah happen? Ricky. Bwoy, mi feel a way. Mi feel so embarrassed fi tell yuh because yuh did a warn mi bout him. But mi never listen weh yuh seh. Cause if mi did listen, dis wouldn't happen to mi. Him and him friend plan up fi kill mi. All because a money. Because him tell mi bout piece a land weh him want, and mi decide seh mi a go buy di land fi him. Okay. Yuh a go buy piece a land fi a piece a bwoy. A bwoy weh bully mi a school, mi a warn yuh bout, and yuh poor son weh want a bicycle. Yuh nuh buy mi. Eh? Mi haffi deh flash out two tin mackerel. Eh? While him a eat fish and him a eat lobster, and mi deh a yard a eat pan, feed pan white people food, chicken back, weh dem a refuse over foreign, a send come a Jamaica come gi wi. Him and mi? Really? And see, Mi understand. But nuh worry yuhself, mi mek up it back wid yuh. Mi will give yuh anything weh yuh want fi eat, but mi just did call yuh fi get di name. Mi nuh bother hungry again, mi nuh bother want nothing. Mi woman already a gi mi stew peas already. Mi alright wid dat. Yuh find one other woman? A she same one mi deh wid. A tell yuh, mi know her first name, mi know her middle name, mi know her last name, because rule number one, mi father seh anybody weh mi a deh wid, mi must know dem name. A trick di bwoy trick mi. Cause mi did fall in love wid him so much. Better yuh go fall in love wid one old man pan tick, at least him nah go lef yuh. Him nah go lef yuh, him nah go run, him cyaan run. Yuh gone tek up dis big old chang bwoy. Okay, I'm sorry, but I do not mean to interrupt. However, I'd like to get this investigation over and done with. So, when I'm through, you guys can continue with your family. You can continue to resolve your family dispute, all right? Is that okay? Yes. Thank you very much. Now, if I have any more issues, I will surely call you to come back to the station, or if I need any more information, all right? Okay. Now, I will provide you with my number. I'm also going to ask you for your number so I can call you for any discrepancies, okay? No problem. All right, thank you very much. May I have your number, please? 222. That's 222. 8104. Okay, can you repeat that number for me? 222-8104. Okay, thank you very much. I'm going to provide you with mine also, all right? I'm going to give you my card. Okay. My card. Thank you. Feel free to use that number, okay? Okay. All right, thank you very much. I'm taking the evidence along with my statements down to the station, all righty? Okay. Have a blessed day. You too. So a Rebel lef yuh, him nuh come look fi yuh? Rebel round a her room. When she come back? Unu uncle see her pan road a sell out her tuck shop, so him bring her back. Oh, him a sell cook food then, no, no, no. Cook food. She a do business. Bwoy, oh bwoy. Mi expect dat from Rebel still. A must something mek she go. Mi nuh know what Ricky, yuh a Rebel biggest bredda. Wah Rebel tell wi seh before she go? Weh she waan be? She waan be a road runner. Road runner? Yuh too lie. She seh she waan be independent. Bwoy, mommy, yuh know, mi thank God seh nothing nuh happen to yuh dat bad, a just likkle bruise. That's why in life, yuh see, yuh fi accept anything weh mi seh, yuh know. Look pon my woman, although she bore up, bore up, she never try fi strangle mi yet. That's why mi love her so. Yuh haffi tek up somebody weh respect yuh enough. Like somebody more older than mi, and then mi accept yuh and seh, yes, a good man fi yuh, but once mi seh a nuh good man fi yuh, yuh pickney dem see better, yuh know. Yuh know seh wah yuh see nuh really good fi yuh. Who deh closer to yuh can tell yuh seh, yeah, dat person nuh good fi yuh. Sometimes yuh listen, but sometimes dem can wrong. Alright, Ricky, alright. Nuh bother wid di lecturing. Mi nuh waan yuh lecture mi right now. Mi understand and mi know seh mi wrong. Dis done happen already. Just forget bout it. Yuh understand wah mi a seh? Mek di police deal wid di rest, man. Mi cyaan bother. A long time yuh nuh see yuh sister. Mi a go call her. But a true, true. Rebel! Come here. She nuh know mi through pantry only. Stop talk bout yuh sister panty dem. A wah yuh and sister panty? Watch yuh woman panty, man. Come here. Ricky. Wah gwaan, Rebel? Yuh a put on weight though. I wonder if yuh pregnant. Chat too much foolishness sometimes. Man, wah yuh look fi? Mi just ask a simple question. No bother start no argument again, man. Come, man, a time fi wi live good, man. Stop di foolishness. Yo, figure bout dem something deh. It gone already. Mommy, mi a come go home 'cause mi woman good as a fret. I wonder wah mi deh. Rebel, take care of mommy, yeah? Yeah, man. And also make sure yuh wash yuh panty dem properly. Mommy, mi nuh deh. Yuh have a problem. No problem. Don't listen to him. Go in yuh room. Alright, boom. Uncle, yuh memba di last time mi warn yuh bout di young youth weh mother a tek up name Jagga? Thief her, if yuh ever see him bite up her neck, changa changa her neck. Mi nuh know, uncle, yuh haffi come look. Like a chain him man have round him neck and dem inna bed. Yuh know dem chain up business dem, mi nuh know. A seh Jagga a try fi kill her. Him a buy land wid Jagga and Jagga waan kill her or something. Him and him friend. Yes, uncle. She deh inna di house, but she nuh know seh mi out yah pon di phone. A go mi a go look fi mi woman, before mi woman fret. Mi hear seh dem get lock up. I don't know, yuh know, uncle, but yuh waan know seh if mi ever find dem first. Yeah, man. Alright, uncle. Nuh tell her seh mi call yuh, yuh know. Alright. Night, niece, wah gwaan? Night, uncle. Weh yuh mother deh? She inna her room. Alright. A who dat? A yuh bredda. Alright, just pull di door and come in. Wah gwaan, sister? Deh, man. Wah mi hear seh a gwaan? Nuh bother hide yuh neck, man, cause somebody done tell mi already. Yuh see mi run money right round di whole place. As it happen, police call mi and tell mi. A so mi link dem talk. Nuh worry yuhself. Wah mi a seh though? If yuh son talk to yuh bout dis young bwoy business, mi seh other people warn yuh, but yuh just waan stuck inna di young people lifestyle. Yuh waan stay like dem, yuh waan dress like dem and act like dem. Yuh see, when yuh grow up, yuh grow up. Yuh understand? Yuh haffi know. Mi not saying what happen to yuh is because di person dem young. It's not because dem young. It's just because how di country a run. Even old him coulda do di same thing to yuh. But yuh haffi know who yuh choose. Yuh go buy land, to weh mi hear, right? If yuh go buy land, transfer money to landowner and ensure seh yuh buy land, put yuh name pon it. But if yuh a travel raw cash, it's like yuh attempt, yuh attract certain things, yuh understand? But differently, yuh have yuh son, yuh have to buy a piece a land fi yuh son, but yuh plan fi buy land fi man. A why nuh yuh so? Di first time yuh work a foreign, yuh nuh carry money come open a likkle business fi yuh pickney. A man yuh open business fah. Mi bredda, mi understand wah yuh a seh, yuh know. And mi nah seh yuh wrong. Yuh right. But yuh know a trick him trick mi though. And mi end up fall in love wid him. Mi son talk to mi, yes. But mi never business weh him a seh to mi, yuh know. Cause right yah now, to mi, when him a talk to mi, mi a tell dem seh, dem cyaan tell mi how fi run my life. Mi choose who mi waan choose, but mi sorry. And it done happen already, Him trick yuh. Right now, mi learn, yuh know. Him trick yuh because yuh a chicken. Mi know, man. Yuh understand? Yeah. But yuh done gone bad already. So wah dem seh go gwaan wid di bwoy dem now? Cause to weh mi hear attempted murder, look pon yuh neck. Is a good thing when yuh small. Di bigger sister dem used to choke yuh all di while, so yuh coulda withstand di choke deh. And di hard life weh yuh grow up inna mek yuh nuh so soft. So mi a seh now, wah dem seh go gwaan wid dem though? Di police dem tek some statement. Dem tek all di clothes dem from mi weh mi did have on. Dem gone wid it. Dem seh dem a go call mi and gi mi one court date. So mi a seh, different from dat though, mi glad seh yuh nuh dead. Yuh still deh yah. Thanks. But hope dis yah be a lesson to yuh. Lesson. Cause mi hear seh yuh call di next sister dem and a show off pon dem. Why? Yuh have di youngest bwoy, yuh have a young hot bwoy and dis and dat. A di old man dem deh wid dat. Look pon dem now, dem a laugh offa yuh. So mi think di bwoy did love mi fi true. That's why mi tek out Yuh know love? All and give it. Yuh know love? No. Love don't cost a thing. Love nuh cost nothing. Dat mi a tell yuh bout love. Money can't buy love. Love can't buy money. Either way. Life is more precious. There's love out there, but yuh haffi read through di fine print. So mi can't tek money and buy love? No. I wish yuh could tek money and buy. Yuh know much a my money mi tek and gi young girl? Di last time mi have a likkle young girl name Kira. Di first 10,000 mi gi him, him hide mi out. Because him nuh used to money. Dat mi a tell yuh, money can't buy love. So anyway, I a cut over pon di road, mi come check yuh seh alright. See, long as di bwoy dem behind bar, if dem a friend, dem a nuh friend and company waan come back and harm yuh. Mi nuh know. Because if yuh a eyewitness, yuh know, yuh haffi deh pon yuh guard, yuh know. Anyway, remember fi call mi. A one likkle ends mi deh pon wid a likkle catty. And dem shout mi, and mi haffi come check yuh. So mi go back now, fix a business deh. Mi a talk. Alright. So, Niecy, weh yuh a gwaan wid? Hey, uncle. Mi see yuh a gwaan wid yuh mother? Yeah, mi hear. It could happen to yuh too. It's a good thing I tek yuh off a di road di right time. Because there's some crazy people out yah doing crazy stuff for many different reasons. So, now that yuh learn yuh lesson, yuh mother learn her lesson, I hope dat be a blessing to unu. Open up unu eye. Now, fi yuh bredda now need fi come back a yard, because yuh never can tell. Unu need fi stick together now in these trying times. Two a unu deh as woman, unu need one man yah. So him need fi come back home. So yuh call him pon di phone and tell him seh mi seh him need fi come back a yard. Right? Yeah. And if anything a gwaan, unu deh pon alert and ready. Wah mi seh? Always alert and ready. Alright. So wah yuh plan fi do now? Yuh a go go back a school or yuh a go work? Wah yuh a go do? Mi a go go back a school. Yuh mother go send yuh back a school? Yeah. Dis a time yah, hope seh yuh nuh form no fool. Yuh get di right thing yuh fi get. And memba, don't leave di nest until di right time, alright? Yes, uncle. Alright, mi gone pon di road. Alright, uncle. Yeah. Dat grill a lock, yuh know. Babes, mi tired. Go get something to drink. Alright, though. Yuh nuh watch di news? Bwoy, mi a tell yuh. Yesterday when yuh see mi go check mi sister, kill dem nearly kill her. Last night when mi come in, mi exhausted, mi go sleep. Mi never think bout it, but mi just a tell yuh now. Yeah man, dem nearly kill her. Dem did one likkle young bwoy, and di young bwoy tell her fi buy land. And she seh, "Alright, yeah," she go buy land. And when she draw di money and carry fi go buy land, she set her up and nearly kill her. But dem strangle her, but dem never kill her. So when she wake up out a di, she knock out and wake up back, dem get lock up now though. So dat dem go sentence dem and whatever. Dem go get attempted murder charge and so. Rough. It just come to mind a while ago. But true, last night when mi come in, mi kinda tired, mi nuh still smart. But mi just a tell yuh now. So when mi have time wid yuh, mi a cherish di moment, yuh know what I mean? Because life crazy. Cause she coulda gone. So careful, yuh haffi choose di person dem. But mi trust yuh though. Cause yuh deh wid mi fi a long while and yuh deh wid mi cause a money. Anything yuh want, ask mi for it. Cause anything a fi mi a fi yuh. Right? So mi a depend pon yuh fi happiness and yuh can depend pon mi fi loyalty. Yeah man, yuh don't have to worry about dat. Yuh know seh mi love yuh, and mi know seh yuh love mi. And because of yuh, now mi independent, mi nuh haffi ask mi mother fi anything. And yuh give mi anything mi want, like, anything yuh spoil mi. So, mi nuh haffi think bout dem something deh, but mi really sorry fi hear bout yuh sister. Likkle bwoy weh she fall in love wid, she was twice his age. I know that I'm a little bit older than you. Not a lot, but a little. But it mek mi ask though. Am I your sugar zazzle? No, babe. You're my sugar, but not sugar daddy. You could even be 100. I love you because you do everything for me, and I really appreciate that. Babes, yuh nuh waan know who mi just see a while ago? Nuh di two man dem weh mi think deh a jail weh dem seh nearly kill yuh mother. A lie. Nah man, a dem mi see, man. Hold on, dem a come, dem a come. Yo, a police yuh a talk up on di phone, bwoy. No, sir, mi a call police fi unu, sir. Hey, likkle bwoy, who yuh a chat up on di phone? A hardware mi call, mi a order some material. So, how as yuh see wi, yuh deh pon yuh phone as yuh see wi? When yuh pass wi so a while ago, yuh never deh pon di phone. As yuh pass wi, yuh tek out phone like a call yuh a mek. Okay, sir, so yuh seh yuh need a ton of block, a ton of steel, 50 cements, and some gravel. Okay, so you need some nails? Mama, mi nuh waan no nail, mama. Yo, hold this. Hey, bwoy, yuh nuh see wi, yuh know. Yuh hear dat? Even know unu. What yuh mean yuh know? Yuh see wi pon, yuh nuh watch di news? No. Yo, lift up. Yo, mi nuh trust him, yuh know, bredda. A police, yo, mi nuh trust di bwoy deh, yuh know, yo. Yo, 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 yo. Bredda, mi cyaan believe seh yuh nuh choke yuh man good, bredda. A yuh mek wi deh inna dis right now, yuh know. So yuh never did deh too? So yuh a behave so? A never mi alone did deh. Memba seh yuh did deh too, yuh know. Yuh did deh. So nuh bother wid it, bredda. Mi understand seh wi never choke har good, but yuh did deh deh, so nuh bother wid it. So wah yuh intend fi do? Wah mi Cause wi done inna dis already, yuh know. Wah yuh intend fi do? Wah mi intend fi do? Hear wah a gwaan now. Dis time, yuh do di killing. Yuh choke har. Yuh hear? Just come on and stop di foolishness, brother. Brother, so, yuh a talk bout money, yuh get money, so wah, a my money, yuh know. Are we gonna stay here and chat, or we a go get di job done? Yo. Cause mi nuh inna bag a chatting. Yo, come on, come on, come on. Today is definitely not a good day because Jagga has escaped. Yeah, we're sorry to inform you that he has escaped. He, along with his accomplice, has escaped. But we're doing our utmost best to make sure we have him back in custody. I am not the lead detective on the case, but I am one of the person who is going to ensure that he is back behind bars. But officer, unu tell mi seh unu have him underneath control. Dat is no control. So mi need fi know wah a happen now. Suppose him come a mi yard now fi come do mi something. That is why we're going to put you in protective custody. Where is your son and daughter? Mi daughter round a di back, and mi son, him must deh a him woman yard. All right, so we're going to need all of you to come together, and we're going to put you in protective custody. Officer, mi nah go nowhere. A yah so mi born, a yah so mi live, and nobody cyaan mek mi lef from right yah so. A yah so mi a stay. All right, here's what we're going to do then. We're going to get a police to stand guard with you and your family. All right then. All right. We'll need to get a picture of your son, so go and get it. All right, so just send it to my phone. All right, so make sure you stay here with him, and if in case of anything, call me. All right? Okay. All right, yeah, man. Yo, yuh nuh see a inform woman a inform, bredda? Yo, hear wah, wi haffi change di plan, bredda. Yo, hear wah, wi a hold on pon Ricky. Who name Ricky? Him son, him son. Which way wi can find him? And wi can call him and tell him seh, yo, fi just tell di police dem seh, yo, nothing like dat, a just fake him off. Yuh understand? Which part wi can find him? Mi nuh, yo, mi know part him girlfriend, him have one girlfriend live somewhere round Boaty place, bredda. Wi haffi just hunt him down, bredda. Yo, come on. Good evening. Good evening. Mommy, yuh know seh one a mi friend just call mi a while ago and seh him see two man dem weh did try fi kill yuh, yuh know. Seh him see dem a walk down di road. Mi hear already. Yuh see di lady weh yuh see out deh so? She a police. A she a guard mi. Oh. Mi nuh scared. Oh, so now dat mi know. Cause mi did a wonder who, yuh know, but now dat mi know, everything wi alright then, because mi did a wonder how dis a go go, yuh know, because mi nuh want dem come try nothing or anything. Mi want know seh everything alright. Alright, Mommy. Just did want yuh know still, but like how yuh know, yuh can go and back go down. Yuh nuh haffi worry, man. Wi alright. Alright, Mommy. Yeah. And when mi nuh see Rebel? One, two, when mi nah hear from Rebel? Yuh know seh mi uncle ketch Rebel a do weh him haffi do, and she come back, man. She done Oh, dat good. So him come back fi good now. Yeah, man, mi go down deh go see dem one night. Mother did call mi and mi go check up. See bruises round him neck when him man nearly kill him. Yuh know seh a true, cause one time, so mi did tell her seh she come to mi, seh him waan stay over fi mi yard, and mi a tell him seh him cyaan stay because no space nuh deh yah. No, but yuh coulda a true still. Cause mi nuh want, yuh know, anytime is a man love walk up and down naked. Alright, mi a tell her. But mi glad fi hear seh him come back still. Right. Yuh can go buy chicken and buy curry and buy one Maggi all-purpose. Soon buy. And get piece a pepper. Hello, ma'am. Good evening. Good evening. Yuh know Ricky? Yes, a mi boyfriend. Yo, which part him deh? A wah him do now? A wah him do? No, man, calm down. Him nuh do nothing. Mi just need fi talk to him. Which part him deh? Oh, yuh know seh him just lef gone down a him shop. Alright then, alright, thank you. Alright. Hello, hello, sir. Yeah, man. Ricky, right? Yeah, yes, sir. Yeah, man. Yo, this a get sticky now, yuh know. Yo, it a get sticky, bredda. Wi haffi just run in pon dem tonight, bredda. Wi a go need yuh fi come round yuh mother yard right now. Wah happen? Wah happen round deh? No, man, nothing nuh happen, man. A just Jagga and him friend escape. So, no, man, yuh nuh haffi worry bout nothing. Dem escape, but wi want yuh fi come round yuh yard so mi can put yuh and yuh mother inna protective custody. When, now? Yeah, man, right now, man. And mi woman send mi go? No, man, she can stay. She alright. Come. Christopher Smith, AKA Jagga, and his accomplice has escaped from the Negril police station. Both men are considered armed and dangerous. Please contact the nearest police station if you see or if you know of the whereabouts of these two men. In other news, accidents are on a rise in our nation. So we are recommending and encouraging, we implore that you take your time on the roads. Thanks for tuning in to Jam Yuh Hood TV. I am Tracy Ann Blair. Good evening. Oh, shit. Yeah, yuh waan know seh dem people dem deh so, dem nuh waan mi lef. Alright, so different from dat now. Di hotel up di road, so wi just tek wi time go up deh. Yuh know wah I mean? And then tomorrow wi go up and down different place. Yuh alright? Yuh look so concerned now. Why, why? Yuh memba yuh did a tell mi bout yuh sister dis evening and wah happen? Mm-hmm. And yuh tell mi seh di yute dem get Dem deh lock up. Dem get lock up, man. Dem good, man. Babe, mi just see breaking news a while ago. Mm-hmm. And dem escape from prison. When dem escape? Mi nuh sure, but di lady seh breaking news, dem escape from prison and Alright. Yeah, wah gwaan, Rebel? Mi deh yah nuh, uncle. But mi seh di man dem escape. Yeah, dat gwaan, yes. Yuh know seh mi deh yah though, mi deh inna bathroom, bout fi go bathe fi go out, but one police lady deh yah a watch wi and a guard wi and everything. A way up di line mi and mi girlfriend deh, yuh know, wi deh pon vacation and now, because, yuh know, sure sometime, yuh know wah I mean, because love need a break, yuh know, from down di hassle down da side deh. And she a tell mi seh she see it pon di news. Yuh know wah I mean? Seh di yute dem get weh. By tomorrow mi try reach back down deh. Cause mi a try call Ricky phone and mi a try call mi sister phone and mi nah get none a dem. A wah happen to dem phone? Mi nuh know, yuh know, but Ricky supposed to deh bout di place deh and Mommy a sleep. Tomorrow mi come down. Alright, alright, alright. Alright, nuh seh a word, man. Tell dem seh mi did a call. Mek she go and sleep. She coulda waan rest fi true. Alright, nuh seh a word. Tell her inna di morning then. Unu just be safe, yuh know. Be vigilant, yuh know. Deh pon yuh, sleep wid one a yuh eye open. Right? Alright, alright. Everything good? Yeah, man, dem down deh. Dem seh police down deh wid dem, so dem alright. Police deh a sleep a di house wid dem. So anybody come deh, dem safe. Go up a di hotel and hold a vibes. Alright. Come on, arrest yuh, yuh know. Yo, yuh seh look like, yuh seh look like one good spot, yuh know. Jah know, dawg. Cyaan be seh, yuh know seh yuh mek mi go a jail. How? Mean how? How mi mek yuh go a jail? Nuh yuh tell di police seh mi deh, bredda. How? Wah yuh mean how? Nuh yuh tell di police seh mi from di Bredda, mi nuh tell no police nothing, yuh. Bredda, wah yuh mean? A yuh call mi, bredda. A yuh alone mi tell mi. Bredda, mi a tell yuh di truth, yuh know, bredda. Dat inna di past, bredda. Right now, bredda, wi get weh, bredda. And a Scandal mi a go deal wid and him pickney. Police, police, open up. So, officer, yuh lock di door like a yah yuh live? Open up. Good night. Yes, good night. Have you seen your boyfriend? Di last time mi see him, mi look fi him a prison. I am here to inform you that he has escaped and he's on the run with him and his crony. So I just want you to know that, see, if you see him and put him up, that's aiding and abetting. And you're liable to get jail time for that. Alright? So if you see him, make sure you just call the nearest police station. Yes, officer. Alright? Yes. Alright. Yo, yo, stay right deh so. Nuh chat too much. So. One to dem police yah, man. Dem nuh hear seh yuh nuh deh yah. Sure. Officer! Yo, babe. Shh, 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 shh. Mi glasses here. Wah yuh a carry mi yah fa? Police dem just come, yuh know. And a ask fi yuh, yuh know. And dem seh if mi mek yuh stay here or mi know seh yuh deh yah, dem a go lock mi up too, and mi cyaan tek yuh lock up. Babe, just, babe, babe, just easy. Mi have a plan, just easy. As soon as mi get rid a Jennifer, mi a lef di country wid di money. Okay, I'm ready. Wah yuh mean by get rid a? Up her yard, mi a go right now fi her. Yuh in or yuh out? Why yuh know seh mi haffi have yuh back? Mi in, but a yuh alone a go do it. Alright, just gwaan. Yuh nuh see mi? So mi must pack up, so fi Yeah, pack up everything. Just pack up everything. Alright. Alright. Yes, babe. Alright. Babe, nuh bother wid it. No, yuh a go have mi whole time, yuh know. Gwaan go do wah yuh a do and come back. Alright. Mi a go pack up mi something dem. Gwaan. Rebel, yuh see how mi always a warn Mommy bout dat young bwoy? Now mi cyaan go a road. Yuh cyaan even check yuh man neither. Bwoy. Mommy nuh listen. It a good thing mi learn karate. 'Cause dem come mi can deal wid dem skin. Yeah. Mi just glad seh Mommy alright still, 'cause mi nuh really want nothing happen to her still, yuh know. Honestly. But it's a lesson still. Miss Jennifer? Ma'am? May I have some hot water, please? I need to make some coffee. Yes, no problem. Mi son inna di kitchen. So yuh just gwaan and mek him give yuh some water to mek yuh coffee. Thank you. You're welcome. And I only hope him nuh tek up no young bwoy, tek up him one old man pon walking stick. Him cyaan do yuh nothing. Prepare me some hot water, please. I need a cup of coffee. It's gonna be a long night, all right? Alright. Yuh hear dat, Rebel? It's gonna be a long night. Yuh better drink some too. Alright. Yuh want coffee? Officer, the water is ready. I'm coming. Excuse me. I beg yuh to tek time wid di sugar. You're welcome. Nuh put no salt in deh? No. This is the way I like it. Thank you. Officer, mi a go in go sleep, yuh hear? Okay. 'Cause mi kinda tired. Alright, cool. Okay. You'll be guarded. I'm outside, okay? Alright, thanks. Detective? Yes, Squaddy. Yes, sir. Yeah, man, mi just a call to find out if everything good pon your side. Oh, yes, I'm good. Everything clear. Yeah, man, so yuh nuh see no sign of dem, right? No, they're nowhere to be found. Alright, so yuh know what, mi a go and follow up on some leads, and then we just come circle yuh and make sure seh everything. See? Okay, sure, no problem. Alright, yeah, man, so yuh can not just call. Sure will. Yo, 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 mek sure seh dem a check him. Mi a come. Yuh a try fi kill man. Jagga. Jagga, just let mi talk to yuh, please. Mi bredda. When? Him inna di kitchen. Jagga, why yuh a do dis? Why yuh doing dis, Jagga? Jagga, yuh know seh mi love yuh. Why yuh doing dis? Love mi and a set up mi life. Jagga, how mi a set yuh up? And a yuh a try fi kill mi. Yo, a one way mi can get my freedom, yuh know. And a by get rid a yuh, yuh know. Dem. Jagga. We were lucky enough to get a brand new M1 Mac to edit, and it is super fast, and we thank you very much for your donation. And also, we got a brand new Z6 camera, and also we got a drone. So if you're watching the video and you see those fabulous drone shots of Sav-la-Mar or Negril or anywhere in Jamaica, it is done by the new brand drone that we have gotten. So that's why I implore persons, if you want to contribute, please reach out and help what we're doing, because these little things that we have received is helping the production to get better. So thank you very much for your support. We're at this point, I stop calling names. I just make mention of the things that persons have done, because I know sometimes people don't want persons to know that they're contributing. They just want to be behind the scenes and do what they do. So thank you very much. Continue to support what we do, because you know it's getting better. But we want unu to share up the video dem, man, please, so we can get the views, so we can bring in some revenue, so we can able to take care of those persons who are involved in the creating process. Big up unu self, subscribe, share, like, and comment. Today, we deh yah a look pon life and things that we haffi give thanks for, yuh know what I mean? And while giving thanks, we haffi know seh fi di good people dem, di vision is always to help as much as we can and push forward here on earth, yuh know what I mean? So it's not a celebration fully yet, but we're not where we started. So as we go along now, we're in the presence of a brilliant young mind, yuh know what I mean, who pursue her dream in education. And yuh know how the education system in Jamaica, education is not free, so it's costing a pretty penny. And circumstances mek we nuh really have any, like, fi really put the right amount, yuh know. So out in the world, we just a try reach out to see who out there can, yuh know, help the mission, because the mission is necessary. You have so much evil going around we on a daily basis, so much people dying. So if so much people can die, I guess some people can live. Yuh know what I mean? So let's try to do something positive today. 'Cause the campaign weh mi deh pon is fi a better Jamaica, and with education and willingness to push forward and pursue what you want to pursue on earth, we all have to try enlightening that and strengthen that, yuh know what I mean? So today is a good news, yuh know what I mean? There is somebody out here that need help to push forward education. She nuh sick or nothing like that, but she need financial backative fi pursue. How far are you now in college? 2 years. 2 years left? Yes. So that's 2 years left. Much year yuh go already? Two. She go 2 year by herself and struggle and buckle it and fight the waters, and she still a fight, and we see her inna the street a do it, and she sing pon the band at night time, and early inna the morning she haffi run up and down over one school, yuh know, run down, the pickney dem is so virtuous, and still that money deh still nuh mek fi pay school fee. That show yuh how Jamaica work, things not so valuable. But when dem, the system is charging you for something, they're gonna charge you arm and a leg. And then it tek more than 10 body fi, 'cause mi seh arm and a leg, it's a short something that, yuh know, but when dem a seh anything dem a deal with fi yuh buy from dem, a 3 million and 4 million and 5 million fi do it. And the real fact of the matter, fi really accumulate like $1 million in Jamaica, yuh a look pon 40 year. So the 40 year, we nuh really have that fi deal with now. Education is at stake. We want see if we can get her the 2 year tuition fee, yuh know what I mean? So if you're out there, reach out. So we go talk to her a little more, yuh get a little more information about her, yuh know what I mean? She's inna one a movie dem long time, we do it from long time too, see it? Yeah. And so yuh know, some a unu familiar with her face out in the world, yuh know what I mean? And who nuh familiar with her, mek she tell her name and thing. Tell dem your name and thing. Okay, my name is Carlanda, Carlanda Gordon, and I am currently in UTech, University of Technology. I'm pursuing a degree in quantity surveying. Basically, my task is to, I price projects. So I work for a client. If, for example, you have a project that you want to get done, in construction, of course, you call me, I would try to arrange for people to come in and give you different prices of what the project can be. And so they send in their tenders. and then we work from that. The one that is convenient to you, that's what we'll go with. So we ensure that you, well, we try our best to ensure that you're not being robbed. Oh. So you're like a construction police in one sense then? Yes, yes. Yeah, 'cause mi nuh so bright inna dem lesson deh, yuh know, so mi haffi talk like how mi understand, yeah? So, but sound interesting, like a something, 'cause we in the field, yuh know, of Jamaica is being take over by different set of people. Nah call no name. But yuh know how it go, 'cause yuh out inna di world, yuh understand what's going on here in Jamaica. We can't buy land and things. So with she now having the education, maybe she can mediate something fi Jamaicans now in terms of when dem want land fi buy. That's right? Dem coulda talk to yuh, yuh can get di land, buy and know about di land dem deh. We help them to make the process easier. You have less stress, and we just help you to figure it out. And make it faster. Right. Yeah, 'cause some of di time Jamaica thing can move so slow. So more people like, yuh know, we can deal with dem issue deh. It's good. And it's good fi education be a part of Jamaica now. A time of di rate of how di next thing dem is going on. Yuh have, like, di people dem doing illegal stuff to accumulate wealth and dem thing deh. So yuh can't have that side deh strengthen so much, and at di end of di day, di good side nah get no strength. So memba seh di good side is out there that trying to do something positive. So yuh do something positive, yuh can't sit aside and seh, "Oh, Jamaica gone to di dogs." Yuh have to hold yuhself responsible. So if yuh not be a part of di solution, you're a part of the problem. And I'm trying to be a part of the solution. What are you trying to be? Yuh know what I mean? I hope yuh understand what mi a seh now. She want finish her college degree and she need financial support to get that done, because student loan, it only goes so far. And they've been doing the class online, but now soon they are gonna go back into the classroom. When they go to the classroom, she's from Westmoreland, and the classes dem is gonna be in Kingston. Right. So she have to go rent a room, she have to go have money fi buy food and dem something deh. And nuh bodda ask bout her parents, and her parents nuh have it. 'Cause dem grandparents used to work fi likkle and nothing, and it fall down pon dem. And mi never did dem time deh, 'cause likkle and nothing is what mash up Jamaica, yuh know what I mean? From slavery days until now, we nuh see no good pay a mek and no good pay a pay, so that's the problem with us. Whenever we want fi go do the college thing now, we can't do it, and the student loan is another sore inna the people dem neck. Because once yuh work and yuh, once yuh go do the student loan with dem, yuh owe dem fi years upon years, and it mek no sense. Yeah. Yuh understand? Because the work yuh have go, yuh go waan lef Jamaica, go do some work and come back. Right. And maybe if yuh do student loan, yuh can't go lef until yuh pay off the student loan. Mi nuh know how it go, but it's just so. Yuh understand what I mean? Do they send yuh a foreign when yuh get student loan? Well, you have the ability to work and travel. After yuh tek a student loan. Right. So, like, so yuh can pay back over there. Right. You can go. So you use your summer. So while you're in university, there's a program that allows you to go abroad and you work and then you come back. And whatever you make while you're abroad, you can use it to, well, if you wanna start paying back student loan or you want to use it to survive for the rest of the semester until you get to go again, then that's optional. But you do have the ability. But I think yuh have to pay some money fi go pon that too. It's not free. Definitely. No, it's not. So everyone a angle dem where yuh go is money. Right. And this is what mashing up Jamaica and the crime rates are high. It's all about money. So to fight the good fight, we need some money for her to get her student thing up and running. Right. So the information to contact go deh provided on the channel, on the screen. So mek the link and let's take it from there. Anything yuh want to say to dem differently that who's watching? Yes, so as you mentioned before, sometimes, not sometimes, most times I sing. So I sing at different functions like weddings, birthday parties, sometimes like the Jerk Centers, they're having a special function. Some persons have asked me to sing at funerals before. That one has been interesting. But I do singing, so I definitely sing. I'm a singer. And I have a business page wherein I do decor. So it's like a creative page. Oh, so you're fighting to survive. So I know that you're on this journey to education, but what about your parents? How are they financially helping you? Okay, so both of my parents are alive. Let me just say that. However, my mom has been my main source of support. She has always been the one who is trying to send me to school and so on. So, well, I remember, like, when I was in high school, there was a time when, 'cause she has two of us, me and my brother, and I would have carried lunch to school, you know, and Dat mean seh she nuh have no money then. Right. So, because but she tries her best. Once yuh seh carry food to school, dat mean seh no money deh deh. And I'm a foodie, so I'd get a heavy lunch bag. Yeah. So what kind of work does she do though? Well, she's not working now. She has a farm. Oh. She rears animals, so chicken and pigs and goat. So is there money coming out the farm to send to school? There's money, but there's not much. There's money for survival. I'm definitely not hungry, and we weren't raised to beg. Like, I don't know how to beg. I don't know how to ask for things, because what she has always taught us is working hard. Once you work hard, you're going to get a reward. That's what she has always instilled. So me having that, I started working while going to school. I started working from early, and then when I went into university, you know, I would have had a little bit more time on my hand than when I was going to sixth form. So I started to work at different jobs, do singing during the night, go back to work in the morning, and then I'm juggling work and school at the same time because the classes are online. So what are you doing now? So now I'm working at a high school as a lab technician, right? You don't get a lot of money for that job. I know it sounds fancy, but you don't. However, it gives me the chance to go to my classes sometimes, or more than I would have had at a regular 9 to 5. But we see you singing on the beach too. Right, so I sing on the beach. I sing at some of the villas that you see. You have a lot of them. I sing at Bourbon, I sing at Roots Bamboo, and, you know, Vicky Tini, just, you know, you do a night show and they pay you the rate that they normally pay musicians. So I've always been working and going to school because So what's the problem are you encountering now, now that they want to go back to class? So now that I want to go back to school, I don't have a lot of money. I don't have much saving. So I'm going to definitely have to buy another device. I'm gonna have to buy a laptop for school. And I'm going to have to, you pay for boarding, you know, you find food, you pay for transportation to go to school, especially if you haven't gotten a boarding place near to campus. You know, you have to travel to school and so on. But all that singing and working, doesn't no money, did they save what? It's a little, as I said before, 'cause you have to survive. So you live, you pay to survive. That's basically what I'm doing now. So you still live with mom? Right. So I live with her, but I help out. And then now I save a little from what I have. So definitely. So where's your father? My father is absent. When you say father absent, 'cause mi is a father, you know. I'm looking out for my daughter. What you mean when you say father absent? For the earlier stages of my life, he was present somewhat, you know, contributing. But after a while, he disappeared, basically. He's just not there. It's my mom. My mom has been doing her best, and I appreciate her for it. And I'm definitely working, you know, because if I'm planning, if it is that you are working in Jamaica, you don't get a good pay unless you have a degree. That's just it. Nothing to it, nothing to sugarcoat it. You have a degree, you get to see money. So when I want to help her, right? I want to make sure that she's comfortable because she has done her best for me. Yeah, based on the resources she have. Right. So that's what it's all about today. She want to do better for Jamaica. She want a better Jamaica. So that's what we're fighting for. Right. And sometimes I also babysit. So I do a little and tutor. I tutor primary school and prep school children. Sometimes I help basic school levels, depending on what the parent would like. But I also tutor and I babysit. Whatever it is, you try make I just, right. I just work towards. But I have to admire the way you go about things because I know of people working at certain massage parlor to do the same thing to send themselves to school. You know what I mean? Or dem dating a sugar daddy. But I can tell that you're a Christian based upon. Are you a Christian, right? I'm a Christian. Yeah, and you're not married yet, so you're keeping yourself. No, I'm not. Yeah, so you're kind of single. Right. Yeah, so that's, so I can go to ask you about where is your boyfriend to help with some of the bill dem, you know what I mean? So my focus is school. I'm trying my best to make sure that I get that part out of the way, because having a partner or not, you're still going to need to be able to provide for yourself, or you're going to need to be able to help. Yeah. Right? So, and I also have my mom that I'm definitely gonna have to take care of, and I can't depend on my partner's cash to take care of my mother or other responsibilities that is But now you're single now. Yes. All right. So she is a Christian single girl, and she don't want no man, so nuh go a school fi, so when him done, mi hope yuh can't left. Definitely. Because mi seh nuh go a college, so yuh know. So yuh doing the right thing, partner, 'cause mi, nuff violence gwaan a Jamaica because of that. A man seh nuh go a school, and when yuh done, yuh want left, yuh can't left. So, yeah, but the money from the singing is not enough. No, it's not. And the money from the business page is not enough. No. So we're gonna provide a link of her performing somewhere. So if you have an event, you have a wedding, and you want your wedding boom bossy, mi nuh know the word, mi just create it. You just put her to it and give her money, so that it'll be a contribution to her tuition. Right. You know what I mean? I do work and go to Yeah, she a try work fi go a school, but the money just not adding up. So that's why we put it on this forum now. So if you're not in Jamaica and you want to assist, you can assist, you know, because each one build one. Don't sit our world and say, "Boy, Jamaica gone bad," because there are good things happening here, but it's good things will not be highlight so easy. It's hard for good to strive. Right. So we got to fight hard for good. Right. All right? Let's make Jamaica a better place. Let's make a better Jamaica. So they can follow the business you can follow page on the business page. Instagram. You're gonna see the information. It's Karlys Kreations with K, so that's KARLYS underscore KREATIONS. Karlys Kreations on Instagram. All right. So you who's out there, give thanks to what you have and share what you have sometime. You know what I mean? Jah will bless you. And if you nuh share, Jah still bless you, seh there, but do the right thing though. You know what I mean? So to put yourself in fi her shoes now, knowing that she have the capability of learning certain things in the mind, but the finance is not there. You know what I mean? And we are at Jamaica. Jamaica is such an unforgiving place when it comes to funds. The funds don't value much here, and everything is for arm and a leg, but they don't pay a arm and a leg here when you work. So you understand? So it's a It's giving and not receiving. Yeah, so it's a work. You work and work and work and work, and you don't see nothing. So now she a try fi help herself, so she can actually help her family, 'cause she have your brother and sister and thing and thing, right? Right. So you want make it so she can help them. So you help she, she help other people. You know what I mean? So it's like feeding one man and him feed the nation. Let's make a good step today. Better Jamaica is what we really want. You know what I mean? So much violence, so much people dying. Let's do something for the living now. Who's living and who's here, positive vibration. You know what I mean? Give thanks. You know what I mean? Ferris in a place and Carlanda. Carlanda. You know what I mean? So stay tuned. You know what I mean? And while you're assisting, you'll get update on whatever is going on. You know what I mean? Because you start it off, come carry it to the end. You understand? Take what you take and go do what you do. One Jamaica, better Jamaica. Let's go.